musibah dalam takdir Allah. Saudaraku, musibah telah berlalu. Puing-puing masih berserakan. Bantuan bertubi-tubi dan ribuan kalimat ucapan simpati. Saudaraku, kepahitan saat ini yang kalian rasakan, kesedihan yang masih menyelimuti keadaan, menangis, meratap, dan bersedih. Saudaraku, mari kita renungkan bersama atas apa yang telah terjadi. Berhusnudzon pada Ilahi Rabbi. Istighfar, istighfar. Astaghfirullahaladzim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Maafkan kami ya Rabb atas salah dan khilaf ini, atas apa yang menimpa saudaraku, atas apa yang telah terjadi. Saudaraku, bersabar adalah langkah yang terbaik. Bertobat mungkin lebih bermanfaat. Pasrah atas apa yang menjadi keputusan, namun tetap berharap atas perlindungan dan ridho-Nya. Saudaraku, aku tahu atas kesedihan ini. Aku faham atas kepedihan ini. Dan aku mengerti apa yang kalian alami. Namun harus diingat, Allah telah merancang sebuah hikmah. Manisnya cinta dan kasih sayang, lembutnya belayan dalam kehidupan, dan gurihnya takwa dalam keimanan. Saudaraku, ini tidak berarti jika dibanding besarnya cinta kasih dari Allah Sang Pencipta. Saudaraku, ini ujian atas kenaikan tingkat ketakwaan kita, meneliti segala amal dan kesalehan kita demi mencapai predikat insan yang bertakwa dalam ridho-Nya. Saudaraku, menerima takdir memang tidak sahil, namun ini bukan hal yang mustahil. Mengucapkan syukur memang agak berat, tetapi kita harus kuat. Menghapus memori kesedihan bukan persoalan yang mudah, namun kita harus bermunajat, memohon ampun atas khilaf dan salah, tetap bersyukur atas nikmat dan berkah, sehingga menjadi takdir yang terukir indah. Saudaraku, mari bangkit, jangan bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Mari pupuk keimanan pada Sang Pencipta. Mari kendalikan hawa nafsu kita. Terus bersabar dan berdoa. Perbaiki segala kekurangan kita. Pupuk setiap ibadah kita dengan ikhlas karena Allah semata. Dengan tulus karena Allah. Dengan pasrah, tawakal hanya kepada Allah. Dengan sepenuh hati mencintai Allah. Dengan penuh kerelaan menerima apapun dalam takdirnya.